Hello, atu hi Facebook profile kual timi cu zei bantuk dah a si? Zeitindah Facebook profile kual kanmah tein kan i tuah lai timi kong ka rak chim lai. Facebook profile kual timi cu zei bantuk dah a si tiah cun kan Facebook profile midang nih screenshot an thlak kho lo dingin cun midang nih kan Facebook profile hmanthlak kha save an tuah kho lo dingin tuah ning a si. Facebook profile kual timi cu mah bantuk hi a si. Hika i blue in aa rinmi te hi a si. A dum in aa rinmi te hi mah bantuk hi a si. Okay, kha zeitindah tuah ning a si timi cu ma zoh hna usih. Mah ka Facebook hi profile kual timi cu kan tuah hna lai. Okay, a hmasa bik ah Play Store ah hin Kiwi browser hi nan download lai. Kiwi browser hi nan download lai i hika hin nan Facebook kha nan on piak lai. Nan Facebook kha nan on dih a si ahcun hika hin a kawlnak ah hin multiple to for Facebook hin nan kawl ṭhan lai. Cun mah van langmi hi hika ti hi nan hme lai. Ok, nan hme lai. Mah khan cun amah tein a van i awng lai i thahnak te hi nan thah lai i hika hin ṭawl timi ah hin nan kal ṭhan lai. Cun a tangcam profile picture kuar timi hi nan hmeh lai. Cun hika hin shield up timi hi nan hmeh ṭhan lai. Mah tin a van lang cang a si ahcun a nga cang tinak a si. Ok hmat law nga le nga lo cu Facebook ah kan van zoh hna lai. Hika in security ai a langmi bantuk te a van lang cang. Hi nga cang tinak si. Mah tikhan Facebook profile kuar timi nan tuah cang a si ahcun na hmanthlak zong kha mi nih an save kho ti la lo i nan Facebook profile zong kha midang nih screenshot an thla kho ti la lo. Ok, khah nan tlamtling cio ko seh.